subscribe. Halo, assalamualaikum teman-teman semuanya. Welcome back to my YouTube channel lagi, Nabi Faharahap. Oke teman-teman, kali ini kita mau IFT dari sekolahan. Kemana Umi? Oke, ikutin terus ya teman-teman. Kita parkir dulu ya. Parkir dulu kita di sini. Jadi kita menuju bis Wigina. Oke, ikutin terus ya teman-teman. Oke dengan kita start from Jati Jajar ya, Jati Jajar Depok. Jadi kita berangkatnya 2 bis dongan. Jadi bis 1 ada di sini dan bis 2-nya ada di sana. Oke, ikutin terus ya dengan see you in Inagro. Kita jalan dulu ya Bun. Iya Bun. Kita mau kemana? Jalanan. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu wa ila rabbina lamunqalibun. Oke dengan kita lagi di perjalanan, lagi di dalam bis. Ada anak kecil lucu. Namanya siapa sayang? Namanya Inara. Oke teman-teman, kita sudah sampai di mana anakku ganteng? Di mana? Inagro. Oke, kita lanjut ya. Oke, kita turun dulu. Oke, dengan kita turun dulu. Ini Pak. Pose-pose ya sebelum kita masuk ke tempat edukasinya ya. Liatin ya. Oke teman-teman, kalau mau ke Inagro, di sini ada tempat edukasinya ya. Edukasinya itu buat bercocok tanam ya, bisa. Jadi di sini macam-macam tanaman ya, hidroponik, bertanam di atas air. Oke teman-teman, ini salah satu kegiatan anak-anak di kegiatan field trip di Inagro ini. Jadi coba dengarkan penjelasan dari anak didik saya. Ayo silakan Ilman. Ini ada apa ini Ilman? Ini adalah tanaman hidroponik yang penanamannya digunakannya itu media air. Oh, media air. Oke, dongan-dongan itu salah satu contoh daripada penanaman dengan media air. Ada juga pojok media tanamnya dongan-dongan. Di sini ada judulnya ya. Yuk kenali media tanam tumbuhan, gak cuma tanah loh gitu ya. Jadi di sini berbagai macam media tanam tumbuhan. Jadi ada geolit, ada kokopit, ada pakis, ada arang kayu, ada sekam segar, ada tanah, ada kompos, dan ada sekam bakar. Bagaimana macam ya dongan-dongan? Bel Pak.
Umi tanya, ini kegiatan apa saja, Belva? Menanam kangkung dengan apa? Media apa ini? Media? Apa? Ini terbuat dari ini, Mi. Dari kulit padi yang dibakar, Mi. Oh, kulit padi yang bakar. Berarti ini adalah berbagai media ya. Ini salah satu media dari air dengan pupuk Cairan vitamin, Mi. vitamin. Cairan pupuk yang terbuat dari kotoran hewan katanya. Oh, gitu. Oke, makasih. Oke, dengan di sini perkembangbiakan kangkung ya. Jadi melalui hidroponik. Jadi di sini banyak tanaman seperti kangkung, pepaya. Anak-anak juga mendengarkan penjelasan dari kegiatannya masing-masing ya. Oke, yang mau ke sini atau field trip dan sekolahan, recommended banget ya dengan karena di sini itu sudah didampingi dengan kegiatannya masing-masing seperti itu. Oke. Pojok benih dan bibit juga ada ya dengan mau tahu cara memperbanyak tanaman? Ada banyak caranya. Cangkok, stick, sambung. Kalau dengan penasaran, di sini pantengin aja ya. Ada Facebooknya Inagro, ada Instagramnya juga _Inagro_ dan ada juga Inagro channelnya. Gitu. Warawiri. Ada juga ini ya teman-teman, Agro Warawiri ya. Anak-anak pada naik tuh. Jadi kita juga bisa sambil menikmati edukasi sambil keliling-keliling. Ya Allah. Kita kemana ini? Naik Warawiri sambil santai melihat pemandangan. Oh, ini nih flying fox nih. Mana tadi? Nggak tahu tadi kemana rombongan kita sih ketinggalan. Boleh ya, ini rekomendasi banget. Kemana aja Pak, yang penting kita. Iya, kita muter-muter sambil ngeliat. Bagus pemandangan ya, Masya Allah. Karena vitamin. Vitamin dapat berapa sih harian? 5.000. Ya, Bima, 5.000. 1.000 ya. Mati 3 orang. Udah sampai. Kenapa nggak nyampe Depok sih? Emang ini udah sampai lagi? Udah. Enggak, Mi. Oke teman-teman, kita mau kemana? Oke, kita mau nyusul sungai lagi sekarang. Ini bapak setirnya nih. Kita sudah sampai di tempat susur sungai. Teman-teman, dan Datuk. Kita sudah ada di tempat sungai. Ini baru anak Citarum. Oke teman-teman, ternyata gagal ya dongan-dongan kita nggak jadi nyusur sungainya. Dikarenakan